Thangsa. Thangsa. Bubagra. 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 Abo borok ma rwnai. Tabuk ADC o tamo wngkha naidi. Tabuk ADC o sorkar chwng chwng phainai. Village committee nirbachon wngkhe, panchayat village committee nirbachon wngkhe chwng mannai. 2028 BJP sorkar da phaimano chwngno sara. Mano mano. Tong idea to mano mano BJP sorkar da phaimano. Maya. Ke ta ma rwnai borok chwngno. Chini sanmani tamo chini dabino ma rwnai ble. Tar mane borokni o jagano borokni quarter final. Oro chen kha mane 28 o abo wngnai, chwngno tai pailiya borok. Karon 26 o chwng village committee nirbachon bo nanai, ADC bo chwng dokhol khainai hwnkhe 28 o hwnkhe tamo wngnai, chini dabi bo rwdi, bubagrano bo chief minister rwdi, hwnkhe chwng nwng bai thangnai, hwnkhe chwng nwng bai thangliya. Tar mane khe BJP paikhana ble, sokari khana ble, tar mane tabuk tamo khainai borok, 28 ta, 28 ta phaio nai, hai kobor hai khe, hai kok salainai, rang chalainani. Nongno bo rang bak phainai. Nong nogo oro puskon koyekjon tong, chosma thupnai masa, biyasa kwcham masa, aborok solo twi rang 1000, 2000 phainai nongno. Bujikha? Karon dophani bisingo swrai swrai le wngya na, 100 jonni bisingo swrai swrai le wngya, masa mangnwi phano dophani ukologo nanglai tongo. Dophani bagwi masa mangnwi Tiprasa nangnai hwnwi age bubagra saya diba? Jokhon chini manthai mana phuru kasunai, buini bosong borok kasuya, chini bosong borok kasuya, ta Bikas wng kasui tong namle. Reboti song hai kasui tong namle. Abo chwng ma uansuknai, karon bubagrano chwng puitu ma chanai. Karon bubagra bwskango CM wngnai Tiprasani. Aphuru chini dabi tamo nanai nai, nwng norok nai se dai jiko. Bwskango 2028 o bubagra CM wngnai Tripura rajyoni. Poriskar kok. Chwng dorjo manai tei 2 bosor ma naisinai. ADC sorkar tabuk phaiphikha hwnkhe chwng chakri tlangnai 1500 jona, ekta battalion police tlangnai. ADC chwng map kainai, ADC area no chwng khuti kainai. Aphuru nogor ponchayat tlangnai tei khomota kwrwi. Ani ADC area tabuk khuti kaina bagwi se bo tlang ble. He, ani ADC khuti kainai khe to rang nango. ADC ko khuti to kaisa khuti ni dam 600, 700 taka nango. Hwnkhe sara Tripura rok koyek, koyek koti nangana. Chini ADC area khuti kainani. Khe prai 500, 600 koti ni dorkar. Khe tabuk chwng direct fund mankha khe chwng khuti kainai. Nogor ponchayat nwng bai general ADC ni walai tongo dorkar kwrwi ble. Police chwng silai ri maya phano latha ri phano chwng police rwk rwknai hai chikok. Ar ADC area hamna thangkha hwnkhe buini bosong borok ADC area hamna thangkha police no I card show khaima habana. Tabuk yang post kote khe yang tei thana gana tei yang tei hap phainai hwnkhe chini gate tongnai, ADC gate tongnai. Hwnkhe aro police tongnai, police no soi rima hamnai bo yang phaino oro chuak nwng thana phano bo soi mar phainai bo ha wansa. Soi ri se bo mano koi gonta ni bagwi. Aswk gonta je bora ro soi kamani a gonta ni bisingo khuti liya khe chini ADC police romwi lang tongnai bo. Poriskar kok. Abono se bubagra tabuk khai tongo. Hwnkhe chwng ma businai bubagra kichu rwi maya, chwng kunu rwi maya, chwng rwna bo saya. Chwng age ADC sorkar phai phuru bo khwtwng, 10 kg, 20 kg khe rwnai sa saba se, chakri rwnai sa saba. Saya, chwng o dophani yok sama bai khe rwnani abo se chwng pai khai tongo. Chwng tini, ang tini 70-80 hajar taka ang corporate o ang bank o job khai tongo, ang tini 80 hajar, 90 hajar taka salary yak, beton yakarwi ang tini oro 7 bosor, 8 bosor khai tongo. Tamoni bagwi dophani bagwi samung khaina ongkhorkha. Kwbangma chwng national party khai mankha mle, chwng khai tam national party khai, chwng dophani bagwi chwng mai tong ongkho wngkha khe, chwng national party khai maya, dophani kok sanai chwng, dophani kok saini thwinai chwng. Bubagra national party ni kaisa president tongmani Congress ni, All India Congress ni general secretary tongmani, a post no bo khitarwi nai dophani bagwi bo tini hador chai tongbai. Kon dorkar da tong bubagra to tong, dorkar kwrwi yamle to tong. Ekta state ni president, even bo nini Sikkim ni bo in charge, even All India Congress ni bo general secretary bubagra, tei Tripura ni khe state ni president khe chinta khai nai di, national party ni abono kaphi khe khitari horisa kagoj no bo tini swngwi phaina bole. Abono chwng kisu kisu borok tak phano, "Ei bubagra tamo rima khani kok sanai rok tongo tabuk bo." Chwng boni mind, boni je mind make up khaimani, boni mind no chwng buchina nangnai, bubagra ni bwkha tam naharmani chwngno. Ishwar tomle chini thani chwng buji, chwng thokok jaga ek somoyo chini lekha pora kwrwi, chini bororok, chini nana song, dabra song, amalo song thok jaga lekha pora kwrwi. Chwng tini jotesto lekha pora khaikha, chini borok tini, chini bwsa bwtwi kuchugo kai tongo. Chwng o jugo suru chwng thok jagnai haida. Boni bagwi Bubagrani mind makeup, bubagrani uansukmungno chwng ma uansuknai. Je jaga bubagra thango, borok ongkhorya, ha? Bai khe borok haino hadulwi chawi borok ma ongkhorna bwle bubagra naina bagwi se. Abono chwng buchina nango. Ar bubagra Bisramganj hai jagao emon khe hamjago bo jagao, oro Tiprasarokno, oro phaiya mano bo 20 theke 30 bar phaikha. Tamni bagwi oro borokni bagwi nai hamjagwi no to bo dino Nogor Panchayat ni a demarcation khaimani abono case rwnani Supreme Court case rwi tabuk borok Nogor Panchayat khaimaya tabuk. Bahai khainai case rwi kha chwng. Bo oboido babe norok nai tongo hwnwi bubagra Supreme Court case rwkha. Supreme Court o ekbar case langya thangkha khe o post ko tama rang khang mano chwng 10 lakh karwi maya ma mano. Ekbar case khai thangkhe 10 lokho taka nango. Khe bubagra san bagwi rang ekta hearing o 10 lokho taka san bai khoros khai tongkha ba nini ani bagwi khai bwle. Chwng ma bujinai. Chwng ma bujinai, boni bagwi chwng thangsa ma tongnai, bubagrani puitu ma chanai, chini manthai manai, ar plus 2028 o bubagra CM norok thwi narwkdi, tini salo som som ang norok sai kwlangkha, bubagra agami dino mukhyamantri wngnai Tripura, aboni Tripurani 2028 o bubagra mukhyamantri wngnai. Poriskar. Boni bagwi ang sao, chwng dorje ma nanai, ma naisiknai, bubagra tamni bagwi bo tini kajak yang ma tongkha. Tini ani bagwi khajani takhuk tai bukhuk song. Karon tamni hwnmale je kunu netarok, kok sari, je kunu ei bisi kok saka hwnkhe bwrwirok jolijago ang saimano, pun chomnani, tok chomnani, jodi bwkha bising bising khe swrai tongkhna, o morasa tang kok pairiya, tabuk khwtwng rok rok chini tongkhna. Aboni bagwi abo tok chom.